Timor ba ita-nia rain. Wainhira ita ko'alia kona-ba tópiku ne'ebé mak ohin señór Estelito ko'alia, militár i dezenvolvimentu, antes de ko'alia militár i dezenvolvimentu, ha'u hakarak atu ko'alia uluk Forsas Armadas e o dezenvolvimentu. Hanesan ita hatene katak ita-nia Forsas Armadas mai husi FALINTIL, ne'ebé maka foin loron tolu ba kotuk ita selebra tinan 49 sira-nia ezisténsia, hanesan Forsas de Libertasaun Nasionál, ne'ebé maka sira hasoru okupasaun Indonézia nian, wainhira Timor-Leste halo proklamasaun unilaterál hanesan repúblika ida demokrátika, livre i independente. Entretantu, loron 10 depois, hetan okupasaun husi ita-nia viziñu. Iha ne'e, ita-nia FALINTIL sira kontinua sira-nia jornada atu bele luta ba libertasaun nasionál. I prosesu de luta de libertasaun nasionál to'o iha nia rohan, wainhira iha Timor-Leste, ho vontade timoroan sira-nian, hamutuk ho apoiu komunidade internasionál nian, iha Timor-Leste bele realiza oportunidade ida ba konsulta populár. Katak konsulta ne'ebé mak tenke halo ba povu, wainhira iha parte envolvente ou interesante rua, ida hanesan poténsia administrante, ida hanesan poténsia okupante, i ida fali maka Nasoins Unidas, liuhusi Sekretáriu-Jerál nia kompeténsia rasik, buka atu hetan solusaun ida fó ba timoroan sira para bele kumpre rezolusaun Nasoins Unidas nian, tuir direitu internasionál, ne'ebé mak hatete katak timoroan sira iha direitu atu bele eskolla sira-nia destinu. Iha ne'e maka surje oportunidade ida ita bolu referendu. Ne'ebé mak loron hira tan ita sei komemora tinan 25. Husi ne'e ita bele hatene katak ita-nia Forsas Armadas iha jornada ida naruk tebetebes, luta para atu bele liberta ita-nia rai. Depois de 99, kuandu ita-nia rai libertadu ona, ita tama iha prosesu de konstrusaun do Estadu da Nasaun. I prosesu de konstrusaun do Estadu da Nasaun, naturalmente ke haree ba iha setores hotu-hotu. Husi setores ne'ebé mak atu bele funsiona hanesan Timor-Leste, hatuur hanesan Estadu soberanu ida, hatuur hanesan Estadu demokrátiku ida, i hatuur hanesan Estadu ida ne'ebé maka ho órgauns hotu-hotu funsiona i setores hotu-hotu funsiona. Hanesan ita hatene katak ita-nia Forsas Armadas hetan oportunidade ne'ebé maka mai husi Nasoins Unidas, mai mós husi ita-nia vontade i vontade ita-nia líder sira-nian atu bele transforma ba forsa regulár ida. Ne'ebé maka ita bolu F-FDTL, ne'ebé maka iha tinan 2001, iha loron 2 fulan Fevereiru, Forsas Armadas FALINTIL transforma ba iha forsa regulár ida. Katak tuir ita-nia vontade, kria lei ida ne'ebé maka mai iha mahon Nasoins Unidas nian, forma Forsas Armadas Timor-Leste nian, hanaran F-FDTL, ne'ebé maka mai desde 2001 halo nia transformasaun to'o ohin loron. I transformasaun ne'e hala'o iha Forsas Armadas transita husi ita-nia embrião da força, 600 militares ne'ebé maka forma hanesan inisiadores ou embrião para atu forma Forsas Armadas, i depois evolui. Evolui hanesan ita hotu hatene katak husi 600 ne'e aumenta to'o ohin loron hamutuk 3400 militares. I husi transformasaun ne'e, orientasaun maka polítika governu hotu-hotu, desde primeiru governu konstitusionál to'o agora, buka atu bele oinsá maka transforma ita-nia estrutura militár ne'ebé maka eziste bolu F-FDTL ne'e, para atu bele sai forsa ida moderna, forsa ida profisionál, forsa ida konvensionál, forsa ida ne'ebé maka bele enkuadra nia ezisténsia tuir Konstituisaun da Repúblika, tuir leis ne'ebé maka Estadu Demokrátiku de Timor-Leste hakarak. I transformasaun ida-ne'e, naturalmente ke ita halo beibeik, desde primeiro dia da transformação, hanesan ita-boot sira akompaña, husi ita-nia militares sira-nia formasaun desde Metinaro, transforma ba iha batallaões, estrutura operasionál, primeiru iha Lospalos, i depois sira transforma fila fali ba segundu batallaun, i posteriormente kria tan komponentes ida, ita bolu komponente navál, i tuir tan ita bolu komponente aérea. Hanesan mós ha'u hakarak atu ko'alia uitoan katak iha prosesu transformasaun ne'e, ita-nia forsa, ita-nia F-FDTL, dala ruma sofre ona prosesu de transformasaun dala tolu. Primeiru, porque ita-nia forsa, wainhira atu halo transformasaun ba forsa regulár ida, Nasoins Unidas husu King's College, ekipa ida mai husi King's College para halo estudu ida, para atu haree dehan Forsas Armadas ba Timor-Leste ne'e oinsá. I sira determina katak Forsas Armadas ida ba Timor-Leste iha de'it 1500 militares regulares i 1500 militares rezervistas. Estrutura saida mak sira propoin? Katak sira propoin konstituisaun de Batallaun Infantaria Lijeira rua i Batallaun de Infantaria Lijeira Rezervista rua. Ho tan kompañia independente ida, ne'ebé mak ami atu destaka ba Oekusi, i unidade ida de komunikasoens. Maibé, sira la hanoin katak la viavel ba Timor-Leste atu bele haree ba tasi i atu haree mós ba lalehan. Iha ne'e mak ita-nia líder sira deside katak lae, independénsia ne'e la'ós iha de'it rai-maran. Independénsia ne'e tenke habelar ba to'o iha tasi ne'ebé mak pertense ba Timor-Leste nia jurisdisaun tuir lei internasionál. I nune'e maka iha dia 12 de janeiro de 2022, moris komponente navál. Tuir fali transformasaun seguinte, hanesan komponente navál, moris tiha iha estudu King's College nian, hakat tuir pasu ida, i ita-nia Xefe do Estado-Maior Jenerál, ho governu anteriór, inisia fila fali estudu ida ita bolu Forsa 2020. Husi estudu ne'e rezulta, em vez de ita iha de'it batallaun rua regulár, ho batallaun rua rezervista ho kompañia independente ida, ita konstitui komponente lima: komponente terrestre, komponente navál, komponente aérea, komponente de formasaun i treinu i komponente de apoiu lojístiku. Husi rezultadu de estudu husi Forsa 2020 ne'e, ita buka implementa. Ita buka implementa i, entretantu, mosu krize, iha diminuisaun do efetivu militár sira, iha mós alterasaun iha ita-nia estrutura. I tempu pasa, governus foun mai, kontinua nafatin ho estudu ne'e, i entretantu, iha 2002 ona, mosu fila fali kontinuasaun de estudus Forsa 2020, hamoris, ou halo fila fali revizaun ida ba iha ita-nia estrutura da forsa, forma de'it komponente tolu. Maka komponente terrestre, komponente navál, komponente aérea, ho ida tan unidade ou unidade de servisus i apoiu. Ne'e katak unidade ida ne'ebé maka iha dependénsia diretamente ba Kuartél Jenerál, para atu bele prepara lojistikamente administrativamente ba iha sustentasaun de komponente tolu ne'e. I to'o ohin loron, agora daudaun, ita la'o hela ho estrutura ne'ebé mak ita estabelese. Maibé, husi estrutura ne'e hotu, bazeia mós ba estabelesimentu de konseitu ida, definisaun, katak ita-nia militár sira atu halo saida, ita-nia militár sira-nia dezenvolvimentu oinsá, i estrutura Forsas Armadas nian ne'e, ita bele enkuadra iha dezenvolvimentu nasaun nian ne'e, ho saida, ho rekursu saida maka ita bele dezeña. Iha ne'e maka mosu konseitu estratéjiku militár. Konseitu estratéjiku militár ne'e importante tebetebes para atu bele dezeña Forsas Armadas nia karakterístikas, Forsas Armadas nia misaun, Forsas Armadas nia sistema, Forsas Armadas nia estrutura oinsá, i Forsas Armadas nia dispozitivu, Forsas Armadas atu koloka iha ne'ebé, i Forsas Armadas sira-nia misoens, ou oinsá mak bele, bainhira mak bele emprega Forsas Armadas. Iha ne'e, konseitu ida-ne'e mosu, konseitu ida-ne'e hatete katak ita presiza Forsas Armadas ida ne'ebé maka ho kbiit atu bele halo, atu bele hapara kualkér tentativa husi agresaun mai ita-nia soberania. Ita-nia Forsas Armadas ne'e mós tenke iha kbiit atu bele para kualkér tentativa husi agresór ruma maka atu hakat tuir ita-nia soberania, ita iha kbiit para atu bele oferese rezisténsia i hein forsas exteriores husi ámbitu Nasoins Unidas nian karik ou aliadus nian, se ita la iha aliadus, para atu bele mai apoia ita. Ida-ne'e bazeia ba iha saida, bazeia ba ita-nia esperiénsia iha 75. Entaun, iha husi duni konseitu ida-ne'e, para atu bele kumpre misaun saida mak ha'u hatete daudaun ne'e, ita presiza dezeña forsa ida ki'ik, forsa ida efetivu i forsa ida proporsionál. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.